No tervis kõikidele vaatajatele, minu nimi on Hade Tanel ja täna on siis kätte jõudnud pühapäev siin, kus ma istun enda armsa arvuti ees oma Let's do this särgiga ja let's do this tõesti, sest et ees on mul siis siukene mäng nagu Rainbow Six Siege, mis on üsna kõva nagu temaatikat üles kerimas igal pool, et loojad räägivad, et tahavad siis Counter Strikega siin põhimõtteliselt sõdima hakata, et tahavad üle trumbata, nii et räägitakse üsna häid sõnased selle mängu kohta, nii et viskame pilgu peale, et vaatame, mis siin täpselt siis toimub. Ja olen siis jah mingi paar tunnikest mänginud ja siin suletud betas saab siis multiplayerit mängida ja saab lihtsalt bottide vastu mingi terrorist huntida ja kus peab lihtsalt kõik terroristid ära tapma. Keskuselt võib 25 terroristi seal maailmas ja sai veel raskustasemeid ka valida. Ja multiplayeris siis on Team Deathmatch Bomb ja Team Deathmatch Secure Area. Ma ei teagi ausalt, kas Secure Area ma olen teinud või mitte. Ma ilmselt olen, aga ma ei ole veel aru saanud täpselt, mis seal toimub, sest et oli nagu, et mingisugune läppar või midagi tuleb sealt terroristide baasist ära tuua, nagu capture the flag, ühepoolne capture the flag või midagi sukkest. Ja pomm on siis sõukene nagu, ma ei tea, enam-vähem nagu Counter Strike saanud, et pomm on nagu terroristide baasis ja nad peavad seda kaitsma lihtsalt ja politsei siis peab tulema sisse ja siis seda defusima või noh, ja kahjutuks tegema. Ja mis on ikka, võin korra näidata teile ka, mis siin settingutes toimub, et mäng jookseb enam vähem normaalselt. Mul kõik asjad nii põhki keeratud kui saab. Ja noh, ma ei tea. Eks te ise näete? Ma ei tea, ma ütlen, et ei ole midagi nii võrratud minu arust. Et oleks natuke paremat asja oodanud võibolla. Aga valime siit mitmikmängu ja lähme vaatame siis järgi, et milline see mäng siis on. Et vahest võib siin tekida mingisugust probleeme, et ta ei lae mingi matsi ära või siis jõuab nagu peaaegu matsi ja siis on nagu üks vend või kaks venda, kellel ei lae mingisugust asja ära ja siis kõik ootavad seal lihtsalt chatis kirjutavad, et okei, kuule sina, palun mine lahku. Ja noh, ütleme nii, et asi on veel sukkene poolik, aga tegu on siis nagu suletud beta, aga ta ei ole isegi avatud beta, nii et üritatakse tagasi hoida siin. Et mäng pidi tulema välja algselt minu sünnipäeval 13. oktoobril, aga lükati siis natukene edasi seda mängu. Ilmselt saadi aru, et ei ole veel päris valmis. Ja kui siin betat mängida, noh, jah, ma ei tea. Eks te näete? Match will begin 2 sekundi pärast, nii et üritan teile tuua mingi toreda lõbusa gameplay videosid. Nii, ja nüüd ongi see security area round 1. Meie peame defendima, põhimõtteliselt me oleme siis terroristid. Ja siin saame valida, et mingi operaatorid on siin ka. Raha eest saab osta, ma ei tea, ilmselt saab iljem päris raha eest vist neid osta. Et kellel on mingi unique abilityt, nagu näete siin mingi kollases kastis, kelle igal ühel on mingi erinev. Ja kuna mul terrorist, ja neid saab eraldi klassidele osta, terroristidele saab osta ja siis saab politseile osta. Kus ostab politseile, siis terroristile see lahti ei tule mingi süpist. Okei, väga tore, meil on üks bot. Nii, 12 sekundid aega, me saame siit valida veel erinevaid klasse ka siis, kellel on, sellest sõltub siis, milliste relvadega mängite. Ma ei jõua siin midagi väga teha, et ütleme nii, et see matchmaking pole kõige ideaalsem versioon, ütleme niimoodi, nagu jah, võiks parem olla kusegi. Nonii, okei, nii, me peame siis kaitsma mingi siukest biohazardi, mingi konteinerid, mingid keemilised asjad siin. Ja põhimõtteliselt me oleme, kuna me oleme terrorist, siis me saame nüüd kinni panna igast uksi näiteks, võime siia uksi juurde tulla, aga see vend paleb juba ilmselt või? Ei, niimoodi päeb siis ja ukse kinni. Ja igal inimesel on siin alg, vaatame alla keskele siia. Vau, mis see siis see veel oli? Siis kui ma ei eksi, siis G-nupuga või? Ma ei teagi täpselt. Ja politsei siis saab tulla ja võtta selle siit ja joosta sellega enda baasi. Me peame kaitsma seda. Nii, okei, me kõik oleme siin ühest kohast nüüd. Okei, barbed wire visakti siia ette.
Kas see on nüüd reinforced siin või? Igal juhul ma viskan siis enda, võtame uu tähega välja. Nii, paneme siia kuskile. No, mida ta nüüd tõmbab mängu korraks kinni siin? Nii. Okei, okay, ja siis võtame G-nupuga, me saame veel, viskame G-nupuga C4 kuskile. Üks on juba seal. Okay, viskame siia ka ühe. Niimoodi. See jäi välisema siia peal, normaal. Nii, okei, okay, kus kastab tuhavad nüüd? Või ma ei saagi täpselt aru, et keegi on nagu healer ka siin, nagu, kes, kui sa kukud pikalt, nagu saad... põhimõtteliselt sind ei tapeta esimese korraga ära, sa kukud pikali nagu ja siis on võimalik sind veel lasta ja täielikult ära tappa. Aga kui sind ei ole nagu täielikult ära tapetud, siis võib nagu healer tulla ja sind elustada. Nii. Okei, okay, see on mingisugune huvitav viis, kuidas kaitsta. Just. Ma ei ole sugust asja veel varem näinudki. Ja nüüd põhimõtteliselt jah, tuleb oodata lihtsalt. Pull on see, et terroristide poolel on mingisugune... Ma ei saagi aru, kas tegelikult me ei ole... Kas terroristid siis ründavad sisse või? Nii, you've been spotted. Kas nad tulid mingisuguse masinaga sisse? Neil on mingi väiksed masinad ka, millega nad saavad sisse tulla. Oh shit, aah. Kurat. Oh god. Ei saanud maha, ei saanud maha. Roomame siit. Roomame, roomine on ka päris... Oh. Ilu, see chatre. Get checked, no. Get checked. Nii, ja nüüd lihtsalt valvame siin. Põhimõtteliselt. Ma võin vaadata. Palju elus on, aga kaks inimest on meil vist elus. Üks veel. Nii. Op. Kus kohast on see? No nii. Selge. Üks võit olemas meil siis. Ja nüüd see hakkab käima siis niimoodi vahetuses nagu. Et nüüd oleme meie siis need, kes sisse tungivad. Nii. Nüüd siin saab näha, kes millal suri. Eikene mingisugune skoori tabel ka siin. Ja nii, nüüd me oleme siis attackimas, ründemas. Saame jälle valida, kellega me alustame siin. Võtame jälle siit midagi. Võtame SWAT-i äkki või. 44 tämmi, 49 clip size, 30. Fire rate väiksem. Väiksem aga. Ei olegi vaja mingit suurt fire rate, aga päris hea damage on sellel. Nii, mingit relvad siin. Breach charge või smoke grenade, võtame breach charge'i. Frag grenade või stun grenade, võtame frag'i. Confirm. Nüüd valime, kus kohas me tahame põhimõtteliselt sisse tulla, aga terve tiim tuleb ühest kohast, nii et väga valiku võimalusi sul ei ole, nii et kui sa näed kuskil mingisugune 2-3 häält, siis sul ei ole mõtled kuskil mujale minna. Nii, kui kõik jõuavad siia, siis läheb see matchmaking 5 sekundi peale, et ei pea mingisugune pool tundi ootamisel. Nii, ja nüüd siis on jah, väga imelik, tead, mul endal oli väga imelik alguses. Me ei mängi siis, no miks ta mul siin kinni tõmbab aegelt, seda ma ei saa aru. Jääda see, me ei alusta siis kohe relvadega, et algus mingisugune pool minutit on mingisugune aeg, kus sa saad ringi sõita oma mingisuguse raadiodel juhitava masinaga, nii, ja siis sa... Kuidagi sai neid ka... Op, õndlasti ma aegades. Kuidagi sai märkida ka, kas 7 või ma ei tea, kuidagi väga kaugel on nupud siin. Ja põhimõtteliselt me saame nendega siis otsida enda selle objective üles. Ja mis me leidsime siis nüüd. Ja nüüd me teame täpselt kuhu minna. Nii et ma ei tea, üritame siis sisse minna. Nii. Kuidas sa käib siis nüüd? Kuidas sa käis, kuidas sa käis? Okei, okay, nii. Ja siis mingi veel uus või? Alright, okei. Okay. Nii, see on nüüd siis esimesel korrusel on ju. Võtab siit otsa alla minna. Vaatavasti keegi ole meil siin ees. Nii. Oh shit! See see oli? Okei. Okay. Võtame U-ga veel. Ops. Mis see? Ah, see... Nii, aga jah.
Nii. Üks maas. Kaks maas. Securing. Ah, okei. Okay. Me peame lihtsalt kaitsma seda kohta siin. Enemy detected outside. Oh shit! Kus? Good job. Container secure. Kus kohas see vend mind maha lasi veel? Mis asja? Nii, me näeme enda surma lasku. Kust? X august see kuul veel tuli. Kuhas ma surma sain? Jah, ma olen noob. Ma olen lihtsalt noob, no. Lihtsalt suren, no. Jah, kaad. Normaalne. No, asi on betas veel. Aga okei, okay, võtame siis nüüd. Põhimõtteliselt on vaja kolm võitu, et siis võita mäng. Ja võtame siis äkki nüüd veel jälle midagi uut vä. Ma ei mäleta, millega ma siin mängisin nüüd vahepeal. Ja see on ka muidugi nõme, et iga mängu selle, iga raundi algus pead kõik relvad, kõik asjad uuesti valima. See on nagu nii tobe minu arust. See sobib täitsa korralikult siin. Nii, okei. Okay. Ja nüüd me oleme siis jälle terroristide poolel. Ja nii. Ja... Ma siis hakkab pihta siis. Ja ma mõtlen, et võibolla siis teen ühe video veel, kui teile see video väga meeldib. Et näidata siis, milline pommi versioon on ja võibolla siis ka milline see bottide versioon on. Nii et andke teada sellest. Andke lihtsalt teada. Kas tahad? Aha, jää. Okei, nad tavaliselt tulevad ka siit. Mida ma tegelikult võiks teha, et ma võiks siin passida neid. Aga nad ei tule väga tihti siit. No, mis mul mänguga toimub? Ma pean arvut üle vaatama. Rämed on lägi, tõmbab sisse korraks. Aegajalt. Mitte väga tihti enneks. No, see tule nagu arvut jooksest kokku lihtsalt. Okei, okay, kas ma midagi barrikaadin üldse või? Ma praegu ei hakkagi vist midagi... Paneme siit kinni tegelikult. Paneme siit. Niimoodi. Ja jääme siit ootama. No. Oh. Oh shit, tule hakka siit. Nii, üks maas. No nii, kes? See üritas mingi Tom Cruise siin teha vist. Mission Impossible. Mission Impossible. Nii, okei. Oot, ma kuulsin veel seal kedagi. Okei, kõik on korras. Oh shit! Kus kohast tal oli? Siit või? Ilus! Nii, palju elus on veel? Op 4 is securing the biohazard container. Op 4 has spotted the biohazard container. Fuck. Kuramus! Nojah. Jah. See siuke on mäng põhimõtteliselt. Tegelikult okei, okay, oleks tasunud jääda nagu enda tiimiga. Praegu ma põhimõtteliselt jätsin oma tiimi üksinda siin ja see ei läinud just eriti hästi, ütleme nii. Mu tiimil ei lähe üldse praegu hästi tegelikult. Ma ei teagi, kuidas me võitnud oleme siin, aga... No, jah. Nüüd ta round 4 siis, okei. Okay. Nii, alright, okei, okay, no, ma ei tea, võtame... Tegelikult need shotgunid pole üldse pahad nagu, aga... Proovime, võtame midagi muud jälle. Mida me võiksid võtta praegu? See saab kilbiga ka ringi mõllata. Ma päris kilbi ei tahaks. 42, 53 tämmi. Kas ma võtaksime veel shotgunni või? Ära võtta, proovime seda mingi... See on nagu mingi famas, no. Nii. Võtame seda siin. Oota, ärme stunni võtta vist. Jep, võtame fragi. Nii. Okei. Okay. Nii, loodetavasti tuleb nüüd. Siis natukene paremini välja. Aga üldiselt nagu... Kui võtta mingi üldmulja sellest praegu, nii palju kui ma mängid olen seda mängu. Mõned tunnid. Ei ole midagi nii head. Et võiks parem olla. Mäng võiks parem olla.
et graafik on ka kuidagi siukene, no tõsiselt mingisugune, ma ei tea. No suhteliselt jube on graafika, midagi väga ilusat ei ole, ütleme nii. Nii. Aga põhimõtteliselt, kui sa tahad Counter Strike'ile vastu saada, siis ei olegi asi graafikas võibolla väga. Natuke on niimoodi, aah, siin on veel üks luuk ju, siit saab ka sisse tulla. Okei, okay, no niimoodi siis maa alles aga. Me ei leidnud, keegi ei leidnud üles. Okei. Okay. Nii, no mis siin ikka? Lähme siis siit otsa sisse või? Või lähme ülevalt või? Nii, võtame number 6, ei oota. Me ette see asi, jälle ma hakkan siis nüüdama sellega. Nii, U-ga võttis tegi selle või jah. Veel U-d vajutas. Okei. Okay. Kus kohas? Ah, on teisel korrusel ikka või? Okei, kellegi droon on siin. Aha, nad on siin, nad on siin. Viskame granaadi sinna. Oh god! Ah, ma arvan, miks ma ei vaadanud sinna, issand küll. Ma mõtlesin, et ta on raudselt seal. Oh. Teisel pool nagu. Oh. See oli natukene... Lollaks niimoodi teha. Nii, me saame siit mingi kaameratest vaatame, saame niimoodi ka vaadata. Oi, ilus, see oli ilus praegu. Kurat, see nii kaua aega võtab. Oh! Ah, see on sõber. Okei, okay, okei, okay, friendly. Kus see skillbiga pole üldse halb nagu. Oh! Ilus, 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 2-2. Oi, tehke ära nüüd. Ma usun teisse. Nii. Oh-oh. 20 elu, 55 elu. Seda ma veel täpselt ei tea, kas on võimalik ravida. Kuidas sa ei näe teda, issand jumal. Vaatas sulle. Nii, 2-1. Väga hea, väga hea. Asjad lähevad päris hästi praegu. No. Kui just relvaga lüüa neid takistusi. Oh god! Issan jumal. Kui relvaga neid takistusi lüüa, siis mingi 3 lööki ja tavaliselt läheb see asi katki. Samamoodi saab selle barb wire üldse. Istis kuul, issan jumal. Okei, okay, okei. Okay. No nii, come on, tee ära nüüd. Oh, ilus, ilus. Ja nii, no, ma ei tea, siukene ongi siin minu esimene Rainbow Six Siege video siis. Et siuke mäng hetkel on siin, ma ei tea, midagi väga mega erilist ei ole nagu. Ootasin võibolla natukene paremat asja siit, ausalt. Aga no, ütleme nii, et asi on veel beetas, aga no, see on nii vähe aega veel. No põhimõtteliselt üritavad balance ida natukene võibolla mängu või. Oh my god, kaotsin mingi matsi põhimõtteliselt ka siin praegu. Või tähem, esikohta ei saanud. Ma olen pettunud endas nüüd. Ja nüüd peaksime mingit raha ka vist saama siin. Mingi saama mingi renown gaine. Ma ei näegi palju, sest et mäng viskab mind enda kuskile süüa. Ja mida ma veel siis... Ah, normaalne see. See heli jäi täiega kogu aeg nüüd tööle. Aga armas. Nii, ja nüüd ma saan siis selle raha eest lahti teha siin neid operaatoreid, eks ole. Lihtsalt vajutame siia unlock new operator. Kus ma 655 mingisugust talk tagi või me ei tea, mis iganes raha mul on siin. Siit erinevad rühmitused, eks ole. Võtame mingi SWATi ette, nüüd järgmine vend on mingi puls või. Defenders. Vot defendersit mul ei olegi ühtegi. Shotgunni ja sellega pole paha, nagu võtamegi selle pulssi siit. Ah, see tonn on ju. No jah. Pulss is a defender if you unlock your lonely ability. Okei, okay, saad ainult seal mängida sellega. Okei, okay, ma ei hakka teda praegu lahti ostma. Ma või kedagi siin ostma, sest et kogun natuke raha. Aga! Video lõpetuseks, jätke siis kommentaar, mida sa sellest mängust
võib-olla arvate, kus video meeldis, mida ei olnud midagi nii erilist, ma praegu lihtsalt enam-vähem näitsin, mis toimub siin. Ja lisake kindlasti like, kui video meeldis muidu ja mis on ikka, näeme peast taas. Tšau.